Ханнык баҕарар омук киһи аймах олоҕугар ылар суолтата кини икки атахтаах бүттүүнүн сайдыытыгар утары ууммутунан кээмэйдэнэр дииллэр. Саха уһук хотугу дойдуга олох уотун оттубутунан, ынах, сылгы ииппитинэн, олоҥхотунан, оһуохайынан, хомуһунан эрэ буолбакка, өссө умсулҕаннаах өбүгэ оонньууларынан киһи аймах сайдыытыгар баарын биллэрэр үйэтэ үүммүтүн, кэмэ кэлбитин аан дойду үрдүнэн мас тардыһыыта диэн баран муннукка ытаабыт, ол туһа диэн акыйааннары уҥуордаан улуу түһүлгэлэри төрүттэһэ мустар дьон баар буолбуттара чаҕылхайдык туоһулуур. Былыргы былдьаһыктаах дьыллар быраман мындааларыгар суллаабыт тиит курдук сотолоох, хастаабыт тиит курдук харылаах, ытыстарынан ыйы бүөлүүр, көҕүстэринэн күнү хаххалыыр саха боотурдара айыы аймаҕын араҥаччылаан күн ууһун көмүскээн кэлбиттэрин туһунан улуу олоҥхобут кэпсээниттэн билэбит. Ол эрээри ханнык даҕаны номох баартан тирэнэн айылларын быһыытынан бу саха омуга эмиэ эт-хаан, тулуур-дьулуур, быһыы-майгы өттүнэн бэйэтэ иитэр-үөрэтэр ньымалардаах, ол ньымаларыгар сөп түбэһэр эрчиллиилэри, күөн күрэстэри уонна оонньуулары айан бу маннык боотур бодолоох дьону иитэн таһаардаҕа диэн таайабыт. Ол оонньуулартан биирдэстэрэ мас тардыһыыта, мас рестлинг диэн аан дойду бүттүүнэ умсугуйар оонньуута буолар дьылҕаланна. Биһиги өбүгэ оонньууларын сайыннарыы кыһата Манчаары аатынан спорт киинин мас тардыһыытыгар анаммыт саалатыгар турабыт уонна эрчиллэ сылдьааччылар таптыыр көрүҥнэрин туһунан туох санаалаахтарын билиэхпит. Суруналыыстарга да байанай биэрэр түгэннэрэ баар буолаллар. Ол курдук бу саалаҕа күүстэрин үгэнигэр сылдьар, эбэтэр саҥа саҕалыыр мадьынылары сэргэ мас тардыһыытын номоҕо буолбут, төрөөбүт Лоомтукатыгар баһылыктыыр үлэтиттэн быыс булан киирбит Владимир Шарин, иллэҥ кэмин үксүн манна атаарар Иннокентий Макаров курдук ытык дьон эмиэ баар кэмнэригэр түбэстибит. 35 сааспар улахан спорта атаардахтара дии. Эн бүттүн, хөптөөн күрэхтэстин. Эн атаҕын туттан диэн атаарабыт диэн Майа стадиона атаарбыттара. Наһаарап, Наһаарап Дмитрий Михайловы, миигин уонна Рожков Владимиры үс киһини хөп буоллубут барын диэтэхтэрэ дии. Аны бүтэн хаалан баран киһи дьонтон тэйэн хаалар эбит. Дьонтон мала дьонтон тэйимээрибин буллан аны оччолорго мас тардыыта үйэ диэн турбута. Хаҥа быраабыланан Аны бараммын көрбүтүм бастаан Чурапчыга. Тиэмин харахпынан көрөн бараммын киһи киирсиэн сөптөннөр эбит диэммин. Мас тардыытыы киирдээн дии. МПМК бириигэр сразу бастаабытым быһалаады. Аҕа 12 киилэ. Оттон то онтон бардаам дии. Онто ол иннигэр холобур оҕоҥ сылдьаҥҥын ити ыһыахтарга мин тардыһаллар диэн көрөр буоллаан дии Чурапчыга. Олох көрбөт этим. Эти мас тардыыта былыр олох нуднай баай киһи көрбөт көрүҥ этэ. Этэ да. Биир сиргэ олороллор, уһун маайдык олох чаас буолар. Ону киһи интэриэһиргээбит. Дьон сэргэ аатыттан иэн суруйар иэн буоллулар мас тардыһыбытын былдьаттыбыт иэн диэн курдук итиннээн хайдах сыһыаннааххыный? Не, вот мир бүргэһи бүргэһи хапыйаах уган идиһэ дьуап ылан. Хеми дьөлгөтөн таха турар. Оны таха турар көрүҥө хайда таарыҥ уай. Айыта бит. Скандинавиялар биһиэнэ дииллэр, финнэр биһиэнэ дииллэр, бары биһиэнэ дииллэр булаалы. Нууччалар эмиэ биһиэхэ баар диэн туор эмиэ А, забава баар этэ дииллэр үһү. Тоосен дьиҥинэн дьиннэ биһиэнэ этэ. Ити биһи халлаттаабыт омуктарбыт биһиэнэ дии буолуохтаахтар эбитэ. Ити олор антар бэйитэ хаалбыт дьоннор химмир мас тардыыта дьэ хааллахтара дии. Уркутум мас тардыахым баар этим. Оскуола дьон көрөр этим. Манна көрөхтиилэри көрөөчү, хайааччы, ребята хадара тардыбыта мини. Бэҕэн кыйахтаахпын, в первую очередь буолаа дии. Бэҕэн кыйаҕын, онтон уже соперникин кыйаҕын диye курдук. Бэйэҥ кыайаҕын диэн холобур? Ата бэйэм психология, соперник там булаана ким дууһатынан күүстээх киһи кыайар бу. Биһиэхэ масылдыһыыга омуктар кэлэллэр диэн уже силовой экстримтэн кэлэллэр, пауэрлифтиттэн кэлэллэр. Ити уже подготовленный буолаттар холобура. Масылдыһыы кинилэргэ ох, блин, браво уларыйбытын кэннэ, аллараа пятка буолбутун кэннэ кинилэргэ блин самый буолар. То ол иһин блин еще киселер кинилэр. Америка барар дьон бу мартка второго по пятого буолар. Колумбус, штат Огайо. Онно абсолютный чемпионат мира буолар. Дьэ, на кимнээхтин киирсэхтээххин билэр буоллааҥ дии. Онно билэбин аап. Эн мэлдьи маннык бэйэҥ туттун аһаҕас ыйын хаҥараҕын иһин да. То беден. Сэмэй буола сатыахха наада буолла. Бастаама. Дьону кытта дьон курдук. Атаһарар эмоциян хайыр масса дыга. Араас дьоно бааллар. Араас тренердэр бааллар, хайыылар. Арыйан маннык аны-маны быраҕараллар индия курдук. Там тыллары, сыыс тыллары, болельщиктар дөттүлэртэн бааллар. Кыамакын ба? Кыама полаһатыгын. Тоох тоох тен кыанар. Кыанар тахана уже нербен да баранар ба, барта баранар ба. Масс-рестлингом я занимаюсь около 5 лет, еще 5 лет нет. А до этого? До этого я занималась пауэрлифтингом. А у вас муж там Он тоже занимается спортом, он мой тренер. Мас-рестлер? Да. Евгений Иванов. Женский организм, вы как думаете, выдерживает или там что-нибудь там? Конечно, женский организм выдерживает, но надо его как бы подготавливать не так, что ты пришел и раз и пошел на соревнования с бухты-барахты с такими сильными соперниками. Конечно, могут быть и травмы, и поэтому надо тренироваться и постепенно-постепенно подготавливать свой организм уже более сильным нагрузкам. Умнубакка ханнык дьарыгын киирсиилэрин ханныктары? Бастакы маастарбын толору буолбу. Арды бастакы курс студена буолар тамдымна. Табылла жарга мен барта чүрүк табыллан 68 кило маяға болбут чемпионатка бастаабытым. Кими кыайбыккыный? Кимнээҕи? Ото очулга атаах уотар бахтар буолар бу. Мен харды новичок быытынан жатаккан истагам де. Миэхэ ким урбат это буолла очуларга. Оно бухатыр бухатыр Степан Степанов тема була бухатыр кими Кылыяра олор тохтор була постоянно местелер уоттар була. Мен тохта тохта диэхэ претендент да буолтах була. Онно дьэ сулуһуну баян таҕыста. Тонтон хаалаан уже бардын кыайтылар агайдык. Тетеллер бу оонньуутун таах омук хэригэр таһааран кэбистибит уолаттарбыт олох хотторуох кэриҥнээхтэригин диэн игин онтон онуйан туох тиһанныгыны холобур инне сыһыанын хайдаҕа Спорт буолар ким дьарыктаах ол кыайдын Оннук болуох хотин дьарыктаахтык кыайыллар булла. Бу биһиги хахалар бэйэбитэр оонньуу сылдьахтаахпыт диэн курдук өйдөбүл бар. Сыһа булла. Элбэх национальный спорт олимпиада таххыта дии. Хас биирдии бу бэйэтэ туспа маннык ньымалаайын буолар да. А, так, конечно, ким эрэ билэн туттар приема бар обязательно. Онно стильтан тулуктаах ким эрэ көмүскэнэр, ким эрэ атаакалыыр, ким эрэ киэнэрин хатыыр. Ата киһитен тулуктаах, онно ким тугу билир онно. Киһи хватыттан, тяготыттан, элбэх нюанс бар кыра. Мас тардыһыынан бэйэм былырыҥҥыттан дьарыктанабын. Туох бэйэм ол иннинэ тустуунан дьарыктаммытым. Состав сборной России кирбитим, онно Европаҕа путевка ылбытым. Дьэ, бу Европа диэн иһин бир улахан буллаҕа күрэхтэһии, иһин бир дьарыктаныахха наада. А так бэйэм тренера суох этим. Ол иһин туох бэйэбэр тренер көрдьөөтүм. Гладков Анатолий Анатольевич именитый мастардыһык туох миин дьарыктан барбыта. Ран Европаҕа 55 киилэҕэ аҕас кыргыттартан бастаатым. Ханнык куоракка буоллатай? Грузияҕа булбута, город Батуми. Хата погодабыт үчүгэй баҕайы этэ, солнечная, хата туох киһи полный көрөөччү баар этэ. Просто бары интэриэһиргээбиттэр аҕай, ынырык интэриэһин даже фанаттар баар буолбуттара. Кэргэниҥ эмиэ туох спордунан дьарыктанар да? Дьарыктанар аһа. Ол иһин өйдөһөр буоллаххыт дии. Өйдөһөр аһа. Кини миигин ынырыктык поддержкалар. Бу кэргэним баар буолан баран мин маннык кытта сылдьабын, маннык дьарыктана сылдьабын. Кини өйдөөн, миигин поддержкалаан, онно манна ытаан, биһиги бир кыра оҕолоохпут, мин ханнара ыраах күрэхтэһии бардахпына кинини оҕону көрөр. Кыыс кэһин бир бассар дии саныгын да маннык спорт? Бассар, бассар. Хим бир туох хим бир уруу туркуттар былыр-былыргыттан туох күстээх чүөчэлэр диэн бааллар этэ. Онно хим бир туох билигин да ол баар буолуохтаах. Гэним фанат, тустуу фаната Осипов Игорь диэн. Поль Коуч, Соединенные Штаты Америки, воспитанник знаменитого Оля Хогена. Против него титулованный, опытный и очень мощный спортсмен Павел Черноминанский. Как я говорил, элита мас-рестлинга. Первая пятерка. Уойбун наар батыһар Сергей Кузьмины. Мэ хаҥаста сылдьар. Кинини наар үтүктэммин, киниттэн фанаттааммын. Тэ кэлин студенный дьоммун дьартаммытым. Эрдэ, эрдэ дьартаппаттар этэ дьонум. Икки төгүллээх аан дойду чемпиона буоллум дии. Кэпсээр дьэ. Хайдах долгуйбуккуна, хайда бэлэмнэммиккиний? Кимнээҕи туру тардыбыккыный? Долгуйуу буота буоллаа дии. Бастаан оттон 2014 сыллаахха онно эмиэ бэйэтэ туспа историялаах. Оттон онно мин санаабар чэпчэки баайтык буолбутум. Даҕара чэпчэки баайтык барабанын кыайбытым. Онтон бу оҥолтоох лааха быдан ыарахан буолбута. Биир ыйааһын үөһэ таҕыспытым. 90 килээх. Онно онно уже ол 90 килэ лидерин кытта киирсибитим. Дмитрий Попову кытары. Онно ол сүрүн күүстээх киирсиигэ кыайбытым. Бүтэһик киирсиибит буолбута. Чемпионат России бу хаас Тверьгэ. Онно кыайбытым. Онно путевка ылбытым чемпионат мира. Сайдыахтаах буолан мастардыыбыт диэн Такыбыта үчүгэй буолла. Обру дьоппуоннарын дзюдоларын барыларын таһарын баран дьаллар. Бээлэрин туох народный оонньууларын. Ону кытта омуктарын аата эмиэ. Биһин наоборот мастардыыбытын таһаардахпытына эмиэ ордук буолуо дии. Эмиэ бэйэбит көрүммүттэн ардыначальник индия курдук. Омуктар тугун ордук хайыллар быһылааҕый, кэрэхсииллэр быһылааҕый? Кини зрелищныһын хайыллар. Омуктар бары астыналлар. Зрелищный спорт дииллэр. Взрывной хаһыылаах айдааннаах спорный моменнардаах иһин тоҕун сөбүлээбиттэр аҕай этэ. Ону бэйэлэрэ араастаан оҥостор иһин буолбуттар булахтар татуировка бөҕөттө, прическаларын иһин араастаан инди. Бэйэлэрэ вызывающий баатык оҥостоллор хайыылар. Ыалдьааччылар элбэхтэрэ буолуо кыргыттар эми. Аатын билбэтим. Бааллар баала. Туох диэн эппэппин. Билэллэр туолусайм. Хороҕор билэллэр аа. Эмбэ холобур туттар иһин спортсменнаххын дуу? Атын Анатолий Баишев буолай. Амма. Бар дьон тапталлаах Онно спортивный долголетие. Онно киһи быһыытынан үчүгэй Анатолий Борисович. Сүбэлээн кэлэн бэйэтэ ис-иһиттэн күүстээх киһи буолар. Киниттэн уже холобур ылабыт. Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин кэнниттэн омуктар төрүт ырыалара-тойуктара, эпостара кытта хаалынньаҥ олох көстүүтэ аатыран история күрдьүгэр туора хаһыйыллар дьылҕалана сыспыттара. Ону Сэбиэскэй Союз суруйааччыларын бастакы сийиэһигэр Максим Горькай норуот тылынан уус-уран айымньытын көмүскүүр, араҥаччылыыр тылы ыһыктан быыһаан ылбыт чахчыта историяҕа баар. Билигин төрүт оонньуулары хараанныыр тыл дойду баһылыга президент Владимир Путинтан бэйэтиттэн тахсыбыта олус махталлаах. Кини этэн турар, Нужно стремиться к тому, чтобы наши национальные виды спорта пробивались и в олимпийские дисциплины. И главное, чтобы о них знали в России, чтобы они развивались именно как массовые виды спорта. Крайне важно, чтобы все позитивные изменения затронули и сферу наших национальных видов спорта, отражающих культуру, сам дух народов России. Төрүт оонньуулар бу үрдүк билиниини ылалларыгар биһиги өрөспүүбүлүкэбит бу хайысхаҕа ыытар үлэтэ чуолаан мас тардыһыытын федерациятын утумнаах кими да кэтээбэккэ хорсуннук, ардыгар харахта симнэ да үлэлээбит, суолу солообут түгэнэ тирэх буолбута мөккүөрэ суох. Саха сирин уонна Сибиири чинчийбит нуучча исследователлэрэ өссө 87 үйэҕэ сурукка бичиккэ киллэрэн тураллар эбит. Бу мас тардыһыытын уонна уопсайынан бу Саха сиригэр баар спорт национальнай көрүҥнэрин. Биһи хаамай сөҕөрбүт диэн буоллаҕына бу баччааҥҥа үбү биирис үйэҕэ дылы бу биһиги көрүҥнэрбит мас тардыһыыбыт атах оонньуубут хапсаайдаан тустубут ол сурукка киирбиттэн отой улаханнык уларыйбакка илдьэ сылдьарбытыттан олоҥхоттон ылланарынан өйдөөтөхпүтүнэ отой былыргы быдан дьылларга диэбит кылы отой барар историялаах туох көрүҥ быһылаах ол курдук бу биһиги сахабыт норуота тыйыс тымныылаах дойдугулара буолан сэттэ ый быһа дьиэ хааттанан олорон хайдах эрэ бэйэлэрин күүстэрин көтөхтөрүн сымсаларын өйдөрүн-санааларын бу эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар уураллара буолуо диэн баар. Ол онтон араһа бу биһиги өбүгэлэрбит оонньуулар үөскээбит буолуохтаахтар. Элбэх оонньуубут биһиги бу кыараҕас сиргэ уонна улахан спортивнай инвентары көрдөөбөт көрүҥнэр диэн курдук. Ол курдук бу мас тардыһыбыт даҕаны, тутум эргиир даҕаны элбэх бу норуот оонньуулара атаҕы кыбытыы, илиини кыбытыы, тардыһыы, күлүүстэһии диэн курдук оонньуулар барыта кыараҕас сиргэ олорон бу киһи бу күүһэ уоҕа сайдыытыгын оннун намтаппакка хааларга анаммыт курдук көрүҥнэр. Тан норуоттарга биһиги чинчийэн көрөрбүтүнэн отой тымаарыныр көрүҥнэри иһин кэлин бэйэлэри удумаҕалатан булуох курдуктар, ол курдук киргизтэр бу тайах тардыһыы диэн көрүҥнээх этибит дииллэр даҕаны быраабылатын быраабылатын отой билбэттэр. Бу биһиэниттэн отой ровно үтүктэн ылан олороллор. Үсүн чинчийинэн көрдөхпүтүнэ буоллаҕына 16 сүйэҕэ английскай гравюраҕа икки киһи мас тардыһалар бар. Биһиги 1995 сыллаахха Прокопий Прокопьевич Готовцевтыын Казахстаҥҥа эмиэ биир улахан мунньахха бара сырыттахпытына, онно кэлбит хохуоллар, украиналар биһиэхэ бук маһы быдьаһыы диэн эмиэ манна маарынныр көрүҥ баар диэн кэпсээн турардаахтар. Уонна буоллаҕына оттон Бу кэлин эмиэ бу литератураҕа, интернеккэ көрдөххө эмиэ нууччалар эмиэ биһиэхэ баар этэ диэн этэллэр. Уонна татардарга баар быһыылаах маарынныр көрүҥ. Ол гынан баран көрүҥ быһыытынан кинилэр баччааҥҥы көрүҥ быһыытынан хуох кинилэр хайыы иликтэр, а так биһи буоллаҕына то бу бэйэбит көрүҥмүт диэн билигин уже интернекка бу саха көрүҥэ диэн ааттанан турар. Бастакы үктэлинэн бу биһиэхэ мас тардыһыыта уонна төрүт көрүҥэбит сайдыытыгар 1923 сыллаахха Саха сиригэр физкультурнай спорт совета тэриллиэҕиттэн саҕаламмытын диэн этиэххэ наада. Бастакы уураахтарынан бу төрүт көрүҥнэргэ олоҕуран физкультураны спорду бу Саха сиригэр сайыннарыахха диэн быһаарыылыммыттар. Ол курдук 1906 сыллаахха хордох биэрэннэр ити Гаврил Десяткиннаах иҥин үлэлэһэннэр тоҕус бу төрүт көрүҥү суруйаннар бастакы быраабылатын барылын оҥороннор олук ууруллубут диэн этиэххэ наада. 1968 сыллаахтан уже туспа бэйэтэ Баһылай Манчаараатынан спартакиада, төрүт көрүҥнэр спартакиадалара диэн ааттанан иккилии сыл буола-буола онтон 2005 сыллаахтан түөрт сыл периодтанан салҕанан билигин уже быйыл биһиги Үөһээ Бүлүүгэ от ыйыгар сүүрбэһис юбилейнай спартакиаданы ыытаары олоробут. Энтузиастарынан диэн ааттыахха биһиги билигин көрөр, билэр, истэр, сөҕөр дьоммут уолаттарбыт холобур Хотой Бииктэр, Алексей Афанасьев, Дмитрий Шарин, Петр Кривошапкин уонна тинник элбэх уолаттар буоланнар студент буолан сылдьаннар Петр Каратаев иһин буоланнар ити мастардыһытын улахан дьону кытта хайда утары киирсэргэ диэн прием оҥосто сылдьаннар үөрэтэ сылдьан хамсааһыннары киллэртээбиттэр. Ол түмүгүнэн 1998 сыллаахха Госкомспорт халалтатынан Михаил Егорович Друзьянов ыҥыртаан ылан барыбытын мунньан олорон бу мастардыһыгар ыйааһыннары киллэрээһини кэпсэппиппит уонна тиһаҥы быраабыланы олоххо киллэриини. Дьэ санаабар ити сылтан саҕалаан, ити кэмтэн саҕалаан Бу мас тардыһыыта уһулуччу ойон таҕыста диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына ыйааһыннар киирэннэр тэҥ тэҥнээҕи кытта киирсэн, өйү өйү кытта киирсэн отой дьон бириэбилин хаамый интэриэһинэй көрүҥ буолла. Үрдүнүс дойдуга таххан Международная федерация иһинэн киирэн национальный федерациялар бааллар. Ити барыта биэс континеҥҥа барытыгар баар. 120 сылы быһа бу көрүҥү Александр Константинович Акимов бу республикаттан саҕалаан, республика федерациятын тэрийэн, онтон Россия федерациятын тэрийэн, онтон аһары баран аан дойду федерациятын тэрийэн ытыһын диэри диэн убаан-сабаан ото сүрдээх күүскэ ынырык үрдүк таһымҥа таһаарда диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин этиллибитин курдук бу биһиги сахабыт норуота барыта бу мас тардыһыытын тула түмсэн правительство уонна тустаах министрлэр уонна тэрилтэлэри холбоон бу көрүҥү биһиги отой олимпиада киирэр курдук оҥорон таһаарыахтаахпыт. Ол онно ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир бу көрүҥ. Уонна оттон мин биир санаабар буоллаҕына бу дьиҥинэн мас тардыһыыта өссө биир аһары улахан уратылаах диэн этиэхпин наада. Бу саха норуота аҕыйах ахсааннаах саха норуота аан дойдуга тахсан барар суола быһыылаах диэн. Эдэр ыччаппыт холобур итинэн спортсмен быһыытынан тахсан, онтон менеджер быһыытынан кубулуйан, онтон тэрийээччи, салайааччы буолан эпикалы билигин ити нууччалыы эттэххэ социальный лифт диэби курдук буолар бу саха норуотугар. Аны манан туһанан билигин биһиги сахабыт сиригэр ханнык баҕарар омук норуотун, омук дойдутун аҕалар кыахтанныбыт. Тоҕо диэтэххэ, мас тардыһыытын дойдутун төрөөбүт сирин көрүөн баҕалааччы баҕараах баҕалаах наһаа элбэх. Кинилэр ол кэлиэхтэрин да ону иһин буоллаҕына билигин биһигиттэн бэйэбититтэн уже тутулуктаах манныктааҕар үчүгэй киһиэхэ барытыгар наадалаах нууччалыы эттэххэ продукт оҥорон бараммыт кыайан туһамматахпытыттан бэйэбит боруобу буолуох курдук. Түмэҥҥэ иҥин бу национальнай көрүҥнэргэ сыһыаннаах сокуон иһин диэн өттүнэн төһө араҥаччыланар курдук үлэ-хамнас барарый? Ити хайдах эрэ наһаа үчүгэйдик ыйыттыҥ. Бу биһиги субъектарбытыттан Россияҕа Саха сирэ аан бастакыннан бу төрүт көрүҥнэри харыстыыр закону ылынан турар 2015 сыллаахха. Вот онон буоллаҕына ити законоттон билигин өссө кэҥиэҕэ элбэх депутаттар этиилэринэн уларытыылар киириэхтэрэ. Ол гынан баран бэйэтин кэмигэр үрдээх, сөптөөх уонна наадалаах закон ылыллан билигин төрүт көрүҥнэр республикаҕа уонна да Россияҕа аан дойду таһымыгар сайдалларыгар көмөлөһөн суолу арыйан биэрэ турар закон диэн этиэхпин наада. Мас тардыһыытын былдьаттыбыт, омуктар хаардыы хаамалларын туораттан эрэ көрөр дьон буоллубут диэн санаа бэчээккэ тахсан киэҥник дьүүллэммитэ уонна ырытыллыбыта. Ол гынан баран, бу көрүҥүнэн таптаан дьарыктана сылдьааччылар бэйэлэрэ даҕаны, маны идэтийэн сырдатааччылар даҕаны, спорду таптааччылар уонна бүттүүн дьон-сэргэ бэйэтэ даҕаны бу санааны киэҥник уонна күүскэ өйүүрэ көстүбэтэ. Мас тардыһыта мас рестлинг диэн аатынан аан дойдуга тахсыытыгар бу дьаһайар тыллара сахалыы тылларынан уонна туттар тэрил эмиэ Саха сиригэр толкуйдаммытынан тахсар буолбута. Бу оонньуубут аан дойдуда таһымнаах улахан түһүлгэлэргэ сахалыы кутун-сүрүн сүтэрбэккэ сылдьыаҕын мэктиэлиир. Саҥа быраабыланан күрэхтэһии республика чемпионата буолбута быйыл 25 сылын туолар. Ол аата 25 сыл устата бу биһиги саҥа быраабыланан күрэхтэһэн кэллибит. Холобур бу мас тардыһыытын тэбилик маһа хаптаһына 2 метр уһуна, онтон үрдүгэ 24 сантиметр улахан дьоҥҥо, онтон оҕолорго анаан 22 сантиметр үрдүгэ. Туорай мас буоллаҕына бу уһуна 5 сантиметр, кэтитэ 25 сантиметр. Уонна бу мас тардыһар мас буоллаҕына эмиэ уһуна 5 сантиметр. Туга диаметра була 33, улахан дьоҥҥо 33, оҕолорго 30 сантиметр. Ханнык мастан оҥоһуллар? Бу хатыҥ хатыҥ мастан оҥоһуллар. Хатыҥ мас алльаммат, мэнэ алльаммат, алльанан биэрбэт. Оттон тиитинэн оҥордохторуна буоллаҕына бу дьоннор чэрдэрэ наһаа барар. Элбэх дойдуга мас тардыһаллар онно бэйэлэрэ оҥостоллор да эбэтэр бу эһиги Саха сириттэн оҥоһуллубут инвентарь болор. Оттон размерынан бэйэлэрэ онно күрэхтэһэ ыытар буоллахта бэйэлэрэ оҥостоллор. Только бу размера гинэ барыта бу бэйэбит кэнэ бэйэбит патеннаммыт быраабыланан туохтаммыт бигэргэммит туохтар размердэр барыта. Ол иһин биһиттэн ким даҕаны кыайан быдьааннар кыа суох. А так бэйэлэрин материалларынан бу ровно бу размерынан оҥорон күрэхтэһиэхтэрин сөп. Онтон туох атыылыыр деген кыахтар суох буолла дьоччоо кинилэр инвентары? Кинилэр суох, кинилэр уже оннук туохтаабаттар уже. Ипотеканан көмүскээтэхтэр Биһи уже көмүскээн биһиэнэ барыта көмүскэнэн турар. Арбитр командата барыта хахалыы. Олор, олор, бэлэм, чэ диэн. Ити үс команданы барытын хахалыы толорор. Туох бар Европа да аан дойду чемпионаты барытыгар хахалыы. Ити команданы ити омук арбитрдэригин бары хаҥараллар. Истэ бар. Ол атын омугунан атын нууччалыы даҕаны английскайдыы да көҥүллэммэт. Бу көрүҥҥэ буоллаҕына бары өттүнэн барытынан хайдыахтаах атлет. Именно атаҕын эрэ күүстээх буолуохтаах, сиһин эрэ күүстээх буолуохтаах. Барыта олох тэҥҥэ хайдыахтаах. Бу сиһин, атаҕын, тарбаҕын, туох бар бу илиин быччыҥнара, түөс быччыҥнара, пресс игин барыта үлэлииллэр бу киссигэ. 100% быччыҥ барыта үлэлиир. Спортсменнар тахсан бараннар сахалыы эҕэрдэлэһэллэр нөрүөн нөргүй диэн буолар. Онтон судьуйа хамаандатынан олор, олороллор. Бастакы хайдах тутарын кыһыл муннук көрдөрөр, кыһыл муннуктан тахсыбыт спортсмен. Онтон дьэ күөх тутар. Онтон дьэ старт иннинэ бурдук атахтарын аллара түһэ тутан олороллор. Үөһэ таһаарыы уохтаахтар. Так, уонна бу линия баар буолуохтаах, иннэ линия иһигэр дьэ уонна хахалы хамаанда бэриллэр. Бэлэм чү! диэн. Бу биир ноолго кыһыл пока кыайда. Спортсменнар тураллар, дьэ уонна бараннар онно бэйэлэрин муннуктарыгар секунданнарын кытта. Сынньана таарыйа магнезиянан хоттоллор, массажтаталлар. Онтон икки мүнүүтэни туолбакка эмиэ судьуйа ыҥырар. Олор! Дьэ, билигин буллаҕына дьэ захватаны күөх көрдөрөр. Хайдаларын сөп күөх көрдөрбүтүн кэннэ эмиэ дьэ мас ортотугар ортотуттан дьэ бэлэм Дьэ, ахсаан биир бииргэ буолла. Хабанна жеребьевка оҥоһуллар. Билиҥҥи аныгы быраабыланан дьэ бу кубик быраабылар. Кыһыл кыһыл кыайда жеребьевканы, онон билигин захваты кыһыл талыахтаах. Олор! Дьэ мас кыһылга, мас көрдөрөр захватын хайда тутарын, онтон күөх тутар, дьэ уонна үһүс быһаарылаах киси буолар. Бэлэм 1932 сыллаахха бастакы бүтүн Саха сиринээҕи спартакиада буолбута. Манна мас тардыһыытыгар тыа улууһуттан кэлэн бастаабыт Гаврил Десяткин тута национальнай дьоруой, дьон-сэргэ таптала, киэн туттуута буола түспүтэ. Саха омуга ити курдук былыр да, быйыл да мас тардыһыытыгар ураты болҕомтотун, ирдэбилин уурар, күөн көрсүүттэн кыайыылаах тахсар мардьыныларын айылҕаттан сэмэй майгытын умнан туран улаханнык уруйдуур, кинилэри салгыы кэтиир, кэрэхсиир, таптыыр. Ол онтон кынаттаммыт, бар дьоннорун махталынан мааныламмыт мадьыныларбыт Бүгүн бу көрүҥү аан дойду спортивнай эйгэтигэр дьоһуннаахтык таһаараллар. Онно ардыгар номоххо туойуллар Давид Голиафтыын киирсилэрин курдук тыҥааһыннаах күөн көрсүһүүлэргэ хачаайы саха уола сымарыттыбыт омук мадьынытын кыайар өрөгөйү ситиһэн мас рестлин суон сураҕын албан аатын бөҕөргөтөр. Ол да иһин Сирия устун мас тардыһыыта тарҕанар, умсугутар күүһэ улаатар, Индияҕа бэл биир штакка 40 000 киһи мас тардыһыытынан анаан дьарыктанар сураҕа иһиллэр. 1-0. Ну-ка! Ну, на этот раз Федя, Федор у нас нет, взял нет, старт, но у нас что-то не получается у Федора. Пока атакует, но идет очень сложно, ожесточенная борьба за Захлоп есть! 1-1! Да! Федор Федоров! Чисто, да, чисто якутский захват. Тем, кто ниже 100 килограммов, наверное. Да, тяжелее. Ну, Федор Федоров у нас весит всего 94,5 килограммов. Всего, да? Да. А... Да, 130 Роланд, килограммов. Да, Роланд Гулбис у нас, если точно сказать, 133 килограмма 750 граммов. Ну вот, представь. На победу и зал болеет. Федор! Да. Ничего себе! Да! Как ликует зал! Вы слышите, уважаемые телезрители? Да, Федор принес Урут була мастардыытын били спартиалагын буолааччы мастардыы манчаары спартиадаларыгар онно киһи сүрэҕэлдьиэн курдук ыытааччылар. Уонна өссө круговой буолааччы. Ол хас биирдии киһи 15 киһи тылпала 14 тардыһар. Ол илистиилээх уонна ол сиска үрдээх нагрузка буолааччы. Сиска даҕаны бу тарбахтарга даҕаны. Онто кэнники ол дьэ быраабыла чочуллан, икки да кыйтарбыт киһи туоруур, соҕор буолла өссө киһи наһаа элбэх буоллаҕына олимпийская система диэн. Ол ата кыйтардыын да ыһыахтаргын биирдэ кыттарыма туораан иһэҕин. Онто ити хаҥа быраабылаларын киирилэринэн утарсааччыларын баар этилэр дуо? О, конечно, бааллар бөҕө баһым бир ханнык барар саҥаны иһин бир бартын тэбистэн ылымматтар лох бир киһи курдук оны чэ ударсыылар бааллар оны иһин бир кэнники төйдүүллэр дьо бу сөпкө олорбут эбиттиэннэр сыл турбуттар Виктор Петрович Ноговицын хаҕана кини министрде олорон бу көрүҥү кини бэйэтэ билэр буолла ол даҕаттан бу национальный көрүҥнэргэ туох кыттыбыт уонна бэйэтэ спорт министрде олорон эмиэ итини хайындарсыгы үлэлэспит киһи Ол этэр, бу көрүҥ олимпийскай көрүҥҥэ хайдат тиэрдэх диэххэ баар эбит диэн. Олимпийскай көрүҥ буоларыгар үлэлиэххэ баар эбит диэн. Дьиҥ онтон кынаттанаммыт Бииртэн биир ол туохтарга киирэн испиппит программаларга, проекттарга. Бастаан ол республика таһыгар таххарбытар туохха туох аан дойду сумма күрэхтэһиитигэр чемпионат показательный көрүн курдук дьэн көрдөрбүппүт. 16 сыллаах ровно ким Александр Костюгов саҥа президент талыллыбыта мастардыһытыгар. Онно диэн японнар Токио куоракка. Ону үрдээн сэргээбиттэр этэ. Мантан бу мастарын дьэ барбыттар. Тардаһы мастарын, тирэнэ мастарын дьэ бараннар. Оччураах Москванан бардахтарынан ол быһа көтөөнүгүн диэн суох. Хаамай бу кэнники үөрэлээх онумиттен бу икки бу ана анаһын 2017 сылга бу Всемирный устудьуоннар ону эдэр ыччаттар фестиваллара буолар. Олох улахан күрэхтэһии. Ол программата киирдибит. Тыкыр Олимпиада буолла. Ол почти оннук. Билигин үчүгэйэ диэн оҕолорго кытта күрэхтэһии баар буолла уонна Россия үрдүнэн бүтүннүүтүнэн бу мас тардыһыыта атын көрүҥнэр курдук эмиэ бүтүннүү регистрацияланан туһунан көҥүл ылан Россия чемпионаттарын официально ыытан уонна былырыыҥҥаттан аҕалаан холобура Россия маастарын нуорматын международнай кылаастаах маастар нуорматын иҥэрии көҥүллэнэн турар. Ону таһынан бу судьуйалар мас тардыһыытыгар судьуйалар эмиэ бүтүн Россия таһымнаах судьуйалар бэлэмнээһин, международнай категориялаах судьуйалар бэлэмнээһин эмиэ биһиги инники хоруппутугар турар. Мин урут били ити туох кэпсэтээччибинэ били эмиэ атах оонньуутунаан иһэн дьарыктанмыт иһин дьоннор били сааһырбыттар уонна таах эбиэ улахан спорка барбаккабыт бу өбүгэ оонньууларынан баран хааламмыт ити алкоголга тиксибэтибит иһин диэн курдук. Билигин оннук кэмсини кэлиэ суоҕун сөпөбүтти. Билигин туох үчүгэйдик дьарыктанар уонна ситиини ситиһэр бу түбэлтэлэригэр нормативтары толорор түбэлтэлэригэр федерациялар үчүгэйдик докумуоннарын толорон кэмигэр судейство тэҥинэ сөп түбэһэр буоллаҕына холобура маастар нуорматын толорорго маастар нуормалаах күрэхтэһиигэ үс всероссийскай категориялаах судьуйа судьялаабыт буоллаҕына именно бу мас тардыһыытын судьуйалара судьялаабыт буоллахтарына оччоҕуна бу маастар нуормата иҥэриллэр. Билигин мас тардыһыытын кэскилэ атын улахан көрүҥнэр курдук тэҥ буолан турар. Грузия Европа чемпионатыгар сылдьыбытым. Таһырдьа парка оҥорбуттара. Онно 2 тыһыынчаттан тахха киһи сылдьыбыт. Дьон кэлэр рекламатын инчө дигиттахтара. Аҥардас көрө кэлэн бараннар хаалан уһун күнү быһа көрбүттэрэ. Онтон Киргизия буоллаҕына били Чолпон Атааҕа бастакы Газпром оҥорбут спортзалыгар оҥорбуттара. Ону ол спортзалга тулус толору киһитэ кыайан баппатахтара. Ону милиция биһини биһи көҥүл бүтэ буоллар тула туруоран эрэ көрдөрүүтүбүт ону миэстэ бүтэ аалан дьону киллэрбэтэхтэрэ. Иннинэн киһи бөҕө төннүбүтэ. Ол гынан баран прямой эфир Киргизия бара турбут этэ. Онон боллааны үрдээн көрбүттэр, көрбүттэрэ, билбиттэрэ уонна бу кочевниктэр күрэхтэһиилэригэр бастакы көрүҥ быһыытынан уонна ол хаҥа спортивнай комплекска бастакы көрүҥ быһыытынан ыытыллыбыта. Өссө дии. Үрдэ үчүгэй этэ. Онтон ити улахан международный күрэхтэһиилэргэ эмиэ биһиги оттон хаамай опыттаах халайааччыбыт Александр Константинович Акимов тиийэн тэрээһиҥҥэ эрдэ боппуруостары конференцияҕа туруортаан он инньэ гынан улахан киһи соһуйар мэһэйин уонна киһи маннык оттон хомойор түбэлтэтин өйдөөбөппүн. Барыта үрдэ үчүгэй тэрээһиннээхтик үчүгэйдик барааччы. Хаамай улахан таһым это олимпийскай таһым буолар. Онон бу мас тардыһыыта олимпиадаҕа да таххар гына улахан сэҥээриини ыллаҕына, киэҥник тэнийдэҕинэ биһиги үөрүөхпүт. Эн эрэллэххин да? Ол онно эрэнэбит. Той хабыллаҕына. Майгынныыр көрүҥ бу мас тардыытыгар майгынныыр көрүҥ суох. 2017 сыл олунньу үс күнүгэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет учуонай сүбэтэ мунньахтыыр саалатыгар мас тардыһыытын сайдыытыгар биир бэлиэ түгэни, инники хардыыны түстүүр тэрээһин буолан ааста. 21 сыл бу спорду хардыыттан хардыы сыҕарытан, алгыстаах аартыгар аҕалбыт мас тардыһааччылар бары билинэр салайааччылара сенатор Александр Акимов толкуйунан спорт министерствотын, университеты, Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун кытта мас-рестлинг норуоттар икки ардыларынааҕы федерацията сөбүлэсиһии түһэристэ. Ханнык да үлэни ылыста эрэ чыпчаал ситиһиигэ тиэрдэн тэйэр идэлээҕинэн биллибит салайааччы Александр Акимов бу сөбүлэсиһиигэ олус улахан суолтаны биэрэр. Үрдүк үөрэх тэрилтэлэригэр аҥардас икки анал кафедра да аһыллар буолбута кэскиллээх үлэ-хамнас үөдүйүөн кэрэһэлиир. Бэлиэ түгэн туоһута буолан кэлбит спорт салайааччылара эдэр үөрэнэр ыччат мас тардыһыытын сайдыыта научнай төрүккэ олоҕуран бигэ тирэххэ турар оҥкула олоруутун докумуоннара илии баттаналларын ытыс тыаһынан көрүстүлэр. Бэйэм бу 25 сыл Сахаада спорт ассоциация президенэ буоларым быһыытынан бу чахчы улахан хардыы оҥоһулунна диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ билигин мас тардыыбыт олох атын аан дойду таһымыгар таҕыста. Инньэ гынан ити өттүгэр научнай да өттүгэр, методическай да өттүгэр, информационнай да өттүгэр сөптөөх сыһыан итини таһынан араас омук тылларыгар бу биһи быраабыларбытын эмиэ тириэрдэр гына перевод үлэтэ барыта барыахтаах. Ол быһыытынан мин саныахпар бу сөбүлэһиилэр инники күөҥҥэ улахан оруоллаах буоллахтара диэн буолуохтара диэн мин эрэллээхпин. Төрүт оонньууларбыт өбүгэлэрбиттэн бэриллибитин биһиги 21 үйэҕэ өрө тутан киирбиппит биһигини сомоҕолуур, норуот быһыытынан күүспүтүн көрдөрөр. Биллэн турар, бу үлэҕэ биһиги спорт салайааччыларбыт Николай Тарскай буоллун, Роман Бурнашов буоллун, Афанасий, Семен Алексеев буоллуннар улахан кылааттаахтар. Биллэн турар, бу төрүт оонньууларбытын систематизациялааһыҥҥа уонна маастар, спорт маастарын норматива, разряднай нормативтар киириилэригэр улахан кылааттаах сүдьү киһибитинэн Валерий Пантелеймонович Кочнев буолар. Кини өр сылларга бу Федерация по национальным видам спорта Якутии диэни салайан кэлбитэ. Онтон биһиги буоллаҕына бу 1992 сылтан Чурапчыга үһүс тыа иһирин спартакиадатын бириэмэтигэр Сахаада спорт ассоциацияны тэрийбиппит. Ол тэрийэн баран 1996 сылтан бу араас спорт көрүҥнэрэ бу мас тардыһыы буоллун, атах оонньуута буоллун, хапсаҕай буоллун, ат сүүрдүүтэ буоллун, остуол оонньуулара буоллун барытыгар этэргэ дылы чопчу бу спорт көрүҥнэрин сайыннарар федерациялары тэрийбиппит. Ол курдук мас тардыы федерациятын Александр Константинович Акимов президенинэн талыллыбыта. Биһи хас да төгүл төхтүрүйэн туран кэпсэтэммит, кинини бу улахан дьыалаҕа ылсарыгар мин көрдөһөммүн, кини ону ылынан, бу тоқуналта ылтан мас тардыытынан. Мас тардыытыгар көрдөспүккүтүй? Тоҕо диэтэххэ, кини оччолорго туох үлэ уонна социальнай харыстабыл министрэ этэ. Ол гынан баран кини ыччаты кытта үлэҕэ уонна спорду өйөөһүҥҥэ олус элбэх идеялардаах, көрүүлэрдээх. Холобур, биһи кинилиин комсомолга үлэлии сыттахпына, бастакы Дмитрий Петрович Коркин турнирын бу Саха сирин комсомолун бирииһигэр ыыппыппыт. Уонна кини бириэмэтигэр бу тирии мээчиккэ, көмүс шайбаҕа бүтүн Россиятааҕы турнирдары ыыппыппыт. Ол иһин кини ити боппуруостарга талааннааҕын билэр этим. Сахалыы мас тардыһыыта бүтүн аан дойдуга эйэ баар буоларыгар уонна спортивнай күрэс нөҥүө эрэ биһи киирсэрбитигэр, маһы тардыһарбытыгар олук уурар. Онон биһиги сахалар дьоһун уонна бэйэтэ дириҥ философиялаах омук быһыытынан бу биһи аан дойдуга мас тардыһыытын спорт көрүҥүн быһыытынан бэлэх уунабыт. Үчүгэй диэн ити биһи федерациябытыгар үрдээх үчүгэй фанат дьоннор бааллар. Биһиги көлүөнэ дьоно эпт. Ону мин ол иһин кинилэри сөбүлээн астынаммын кинилэри кытта үлэлэһэн киирэн барбыт. Сүрүн өттүн, конечно, кинилэр сүбэлээн-амалаан биэрбиттэрэ. Онон биһиги улаханнык ыыстарбатахпыт эбит ити быраабыларын көрөргө. Уонна онтон дьэ мас тардыһыытын уже республиканскай күрэхтэһиилэригин ыыталаан киирэн барбыппыт. Оттон национальнай көрүҥнэр дьэ ити кэмнэргэ хаамай тахсар кэмнэрэ хэптэ. Биһи саха төрүт культурата ити олоҥхо ыһыах игин тахсар. Ону мин куруук этэбин хэптэ бу мас тардыһыыта уонна национальнай көрүҥнэр биһиги төрүт культурабыт буолла хэптэ. Барыта тус-туспа тутар кыах уоҕа Ити ыһыах олоҥхо тахсыбытын курдук эмиэ бииргэ тахсан кэлбиттэрэ хэптэ. Онон Дыгын оонньуулара буолла. Онтон дьэ хайдан Азия оҕолору программатыгар киллэрдибит. Араас маннык күрэхтэһиилэри тэрийэн киирэн барды. Онтон дьэ азаарпытыгар киирэн ол ити Всероссийскай тугу федерацияны тэрийбиппит. Итиннэ уустуга туох этэй? Уустуга Уус, уустуктардаах, тоҕо диэтэххэ, вот ити хөпкө вопростаатын. Ити спорт туһунан хокуоҥҥа хэптэ национальнай көрүҥнэр, ити атын көрүҥнэр ити классическай көрүҥнэр бааллар буол. Тустуу буоллун, хэптэ лүөккэ, онно олимпийскай көрүҥнэр хэптэ олорго олоруҥ хайдаллар хэптэ национальнай көрүҥнэри улаханнык спорт быһыытынан көрбөттөр. Ол федерациябытын всероссийскай тэрийэммэн дьиҥэ хокуоннай суох буолла хэптэ. Ону бэйэбит тэрийэммит регистрациялаан мин президент буолан икки федерацияны иккиэннэрэ халайа сылдьыбытым. Үс федерацияны биир кэмҥэ үһүөннэрэ халайа сылдьыбытым. Ол тоҕо диэтэххэ мигиттэн спортсменнар даҕаны уонна ити Минспорт уонна бэйэм федерация уолаттара көрдөспүттэрэ Александр атаҕар туруорлу бэйэҥ ырыт. Онтон мен Москваҕа баран ааллым, үлэлии хэпти. Вице-президеннаан бүтэн баран, онно Москва олороммун дьэ Всероссийскай ордук таһаардым хэпти. Онтон көмөлөстө. Билэр регионнарга үлэлииргэ онда Москваҕа күрэхтэһиилэри онно ыытар буоллаҕыҥ эптэ. Онно даже Кыһыл площадка ыыта. Бүлүүгэ туох буолта дии, спартакиада. Онно биһиги улахан биллэр күүстээх да күүс күүстээх дьоннору спортсменнары аҕалтайды. Котляевтаан кэлэ Россия хаамай күүстээх. Ону дьэ кэлэн баран быһаччыһан ииллэр этэ биһиги отон ааһан иһэн аҥаар да илиибитинэн буолбакка тааҕы тардабыт диэн. Онтон кэлэн көрөн баран дьөһөхтүлэр, онно норуот даҕаны өһөхпүт. Курулаччы ардах түһэ турдаҕына өһөхтө. Түүннэрэ ол күрэхтэһии барбыта. Онно биһи уолаттар бу дьэ көрдөрбүттэрэ өһөхтө. Этлээб оннооҕор ньиэрбинэйдии сылдьыбыта. Вот идиэлэрин быһыта тардыһан диэн кытаанах киирсиэ этэ. Онно дьэ Ол кэмҥэ дьэ итинник этэн аһарыам этэ эмиэ бу улахан кэпсэтии бараһа дьыбыта. Бу тоҕо биһиги мас тардыһыытын маннык всероссийскай таһымҥа ити улахан баҕайы омуктарга биэрэбити биһиги хайдах да кыайыахпыт суоҕа эҥин диэн хаптэ. Бэйэни хэнэнии баар этэ хаптэ. Уонна ити тоҕо биһи оннук Оннук мас тардыһыыта хайыннара бэйэбит таһыммытын аһырыттын диэччилэр бааллар, билигин да бааллар. Оннук точка баара да үчүгэй өттө. Норуот бэйэтин хайдыытын толкуйдуур буоллаҕына. Сыыһа этэллэр диэн киһи эппэт өттө. Ол гынан баран биһиги омук быһыытынан хайдар буоллахпытына ити олоҥхобут да тахсыбытын курдук, ыһыахтарбыт да тахсыбытын курдук биһиги үчүгэйгэ, ырдыкка, үрдүк таһымҥа тардыһыахтаахпыт. Эдэр ыччаттар билигин өйдүүллэр, өйүүллэр хэптэ. Ол иһин ити мас тардыһыытын таҕыста дии. Онтон биһиги ити Россия таһымыгар хэптэ. Онтон хокуоҥҥа дьэ туох киллэрдибит? Били поправка. Госдуманнан ол хаҕана манна чемпионат мира ыыттыбыт, онно кимнээҕи аҕалаһадьыппыт, третьяктаах кэлэһадьыптара Комитет председателэ Ананскайын кэлэннэр ону манна мас тардыһыытын көрөн бараннар ити трюмка көрөн баран улаханна өһөхпүттэрэ. Ону почти 200 тыһыынча киһи уктаҕаны Зал иһэ тобус толору хэптэ. Кытаанах киирсии омуктар кэлбиттэр. Ньиргиэн олорор хэптэ. Ону ынырык өктүлэр хэптэ. Бу маннык көрүҥ баар эбит диэн. Онон дьэ кииннэр өйөөннөр хэптити Хокуоҥҥа уларытыылар киирбиттэрэ. Оччоҕуна ол национальнай көрүҥнэри эмиэ спорт быһыытынан билиҥҥи барда. Спорт быһыытынан ити Всероссийскай реестргэ киллэрэн, билигин Всероссийская Федерация уже сокуонна тэриллэн ити күрэхтэһиилэр билигин мас тардыһыытыгар Россия регионнарыгар уже календарнай плаҥҥа киирэн былаан быһыытынан бараллар эбит. Ол мас тардыһыыта атын национальнай көрүҥнэргэ эмиэ хуоласпыт курдук. Хуолаһан, хуолаһан, ото ити биһиги аан бастагынан ол биһиэхэ свидетельство биэрбиттэрэ хэптэ. Мутко баттааһынна. Оны ити эмиэ улахан ситиһи диибин. Ити биһиги Азия оҕолорун эмиэ хаҕалыырбытыгар бастаан бэйэбит эрэ үппүтүнэн хаччыбытынан ыытар этибит эптэ. Билигин МОК өйүүр Олимпийский совет Азии Владимир Владимирович Путин өйүү правительство кини патратаантан барар уонна үп хаччы көрөр. Бу Азия оҕолоро аха хирин вообще мин уларытта диэтэхпинэ ити омуннуруу буолбатах бара өттүнэн. Университет Азия оҕолоро баар буолан хүрүн тутуулара барбыттара хэптэ. Ону ити билбэт дьоҥҥо да мин быһааран да биэриэхпин хэптэ. Төһөлөөх манна үп хаччы угуллубута, уопсай тутуллубута, спортивнай базалар хэптэ. Вот ити триумф иҥин хэптэ тутуллуута онтон хаҕаламмыта барыта, цирка да тутуллуута. Ити Михаил Ефимович сөпкө хаҕалаан хэптэ, ити политиката сөпкө баран бу чөл олохтоох буолуу уонна ыччаттарга болҕомто ууран эт-хаан өттүн аһайдарыгар ити улахан социальнай программа оҥоһуллубута ол сөптөөх дии саныыбын. Ол ыллыҥ даҕаны бу мас тардыһыытын бу дьэ олимпийскай көрүҥ буолуо да эбэтэр маны тоҕо дьэ сөбүлүөхтээхтэр диэн этэргэ уустук эбит. Араас омук баар буолла. Бу тыһыынчанан омук бу биһиги планетабытыгар олорор эбит. Олорго араас национальнай көрүҥ ол сумуоттан хаалаан туох да ынырык элбэх. Сөбүлэһии сөбүлэһии түһэристибит университеты кытары Чурапчы институтун кытары бу научнай методическай өттүн үчүгэйдик күүһүрдүөххэ на итинтибин мөлтөх эптэ бүгүн диэн эттэххэ аһаҕастык эттэххэ ити кыайан үчүгэйдик биһи бэйэбит наука өттүнэн үчүгэйдик ырытан итини көрбөккө сылдьабыт эптэ туох уратылааҕый диэн бу туох феномена баарый манна ханна быччыҥнар үлэлииллэрий хайдах айыннарыахха наада диэн эптэ чахчы олимпиада таһымыгар тахсар кыахтаах көрүҥ дуо Саха омук биир хаамай төрүт культуратын, төрүт дьарыгын курдук көрөн хэптэ. Үөрэтиэхпитин наада хэптэ. Бу хайдах аһыырыттан, хайдарыттан тиийэ хэп. Мас рестлинг диэн бу термини ким Роман Дмитриев эппитэ. Биһиги федерациябытыгар бу Роман Михайлович сен чахчы уһулуччулаах киһи. Кини мас тардыы тотой тахсар диир этэ. Даже миигин ардыгар критикэлээн биһи төмөк күһүрэтибит араас сайдыыларын боппуруогар. Ону кини дьэти маннык федерация мунньаҕар бэйэтэ эппитэ. Бу давай биһиги мас тардыһыы диэтэ ким да ону билбэт диир эптэ. Ону мас диэнин хахалыы тылы хаалларан тура реслин диэн эптэ ити. Реслин диэн оттон туох силовой көрүҥ диэн эптэ. Онтун переводтан английскайтан Күүстээхтэр күөн көрсүһүүлэр. Күүстээхтэр күөн көрсүһүүлэр. Онон оннук ааттыахха диэн эппитин онно федерация чилиэннэрэ ылыммыттара. Роман Михайлович ити мас тардыһыыта тахсарыгар отой туоҕар турбута эптэ. Итиннэ хаҕаланыытыгар туран тоҕо тустуу тахсыбыта эптэ бу хаха иһигэр. Вот ити Чурапчыга хаҕаламмыта Коркин баар буолан хэптэ уһулуччулаах тренер. Ону таһынан хэптэ ол хаҕана республика халамтата бу дьэ чахчы тахсар көрүҥөмүт диэн үрдээҕин өйөөн хэптэ. Бу университеттан хаҕалаан нэһилиэктэринэн тон эһиги өйдүүргүт да буолуо Үрдээҕин бары тустуук буолаатылар этэ, хака барыта Оннук идеологическай үлэни ыыппыттара күүстээх эбит. Норуоту түмэр, эбит, спорт хаһан баҕарар эбит. Онон миэхэ ити мас тардыһыытын билигин оннук таһаарар кыах баар эбит. Норуоту түмүөххэ наада. Оччо тахсыы эбит, биһи кыра ахсааннаах омукпут эбит. Бары уонан ыһырыттахпына хайда тахсыы эбит. Үчүгэй программа баар буолуохтаах. Баҕа баһылыгынан бигэргэммит, эптэ Ил Түмэннэн бигэргэммит. Результат буоларыгар эптэ химмир үп-хаччы көрүллэр программа баар буолар. Национальная идея буолуохтаах.